Ora bo mira un minister, mi ta laga boso scucha, kico e minister kier bisa nos den parlamento, e di cu nos tende, no a corta subsidio di institucion aki cu ta bisa cu e no por come rond mas cu e placa ta ricibi. Nan ta bringando pa haya reconocimento pa e trabou cu nan ta haci y segun e minister aki, nan no a wordo corta nan subsidio. E minister, behalve cu el a gaña parlamento, el a trece documento den parlamento pa misleid parlamento. E landsbesluit nan cu tin firma entre organisacion y gobierno y no a pone den parlamento pa nos mira. Y ora, cu bay haci mi investigacion, tambe resulta cu e minister bisa no a corta subsidio, pero ora cu mira den landsbesluit di 2020, caminda cu e minister mes ta bisa, den final ta bisa, e COVID-inkorting, y ta bisa, een van de maatregelen die genomen is, betreft een 12,6% inkorting op de subsidies, waaronder de instellingen die gesubsidieerd worden in gevolge de subsidieverordening. Ik den e decreto gubernamental cu bo a manda bisa nan kico nan suma di subsidio ta, bo ta bisa nan cu bo a corta, y mi a manda esaki pa prensa, cu bo a corta nan 12,6%. Kiermen con bo bin den parlamento y bisa cu nan ta gaña cu bo no a corta nan 12,6%. E ta gaña di hende aki nan. E ta bisando cu hende aki ta haci mal uso di fondo publico sin cu tin hustificacion pa esaki. Awe mainta, mi ta mira, Rekenkamer na Hulanda, ta bisa Ministerio di Salud Publico na Hulanda, cu nan ta decepciona cu nan no tin administracion, dus e administracion di un Ministerio di Husticia cu tin miyones y biyones di florin, no ta na orde. Un departamento di gobierno. Abo ta existi y insisti cu un organisacion asina aki nan, mester tin tur cos na orde, siendo cu nos por mes un gobierno aki di Ursula Arends cu el a sostene tur e ley cu nos mester pasa den parlamento, cu a bini 2, 3 aña despues cu a gasta placa di pueblo, mal gasta placa di pueblo, a bini. Anto, kico nan a bisa nos? Covid, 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 bo no por haci nada. Pero e organisacion aki tambe a pasa di Covid. E organisacion aki tambe a sigui funciona di Covid, pero e organisacion cu si, pasobra trose nan nek, pasobra nan mester tin tur cos up to date, siendo cu abo no tin nada up to date na momento cu Covid a pasa. Pero nan si, nan ta Superman cu Superwoman, ta traha aki den, cu nan mester tin tur cos up to date. Gaña nos den parlamento. Osea, despues, ora cu nos confronta cu gañamento, el a bin corigi. Pasobra ami no por kere un minister, bo ta minister di un institucion, bo ta bringando cu nan, na bo tin nan machete na nan garganta, pero bo no sa ni sikiera cu hende nan aki ta paga awa, coriente. Bo ta bin bisa den parlamento cu hende nan aki no ta paga awa, no ta paga coriente, no ta paga nada, nos ta paga pa nan. Anto despues ta resulta cu bo ta gaña, y despues bo ta bira bisa, no, mi ta keme un so. No, gaña pa gaña nos. Pasobra bo kier crea un esfera pa bo lynch e hende nan cu ta traha duro pa pais aki nan, hopi bia pa hopi tiki compensacion, pasobra lynch nan publicamente. Pasobra cu abo, segun bo como politico young, politico hoben, politico moderno, abo nan tin derecho. Bo nan mag di masacra hende, bo nan mag di abusa di hende, y tur mester keda keto. E meneer aki a presteer pa bisa den parlamento. Mi ta spera prensa tuma bon nota di esaki. Bo ta bin como minister, bin bisa mi cu pasobra hende nan kier haci uso di nan derecho nan fundamental, ancra den nos constitucion y den tratado internacional, cu abo ta presiona nan y cu bo kier caba cu nan y bo no tin confiansa den nan. Unda nos ta bibando? Aki ta Aruba, of Venezuela, of Rusia? Si na leu cu ultimo bes check ta Aruba nos ta. Nos no ta un pais totalitario cu un organisacion no mag di bay prensa. E meneer aki a presteer di bin bisa cu si, e organisacion aki ta mucho caro. Nan ta costa tanto miyon. Ta berdad, pero bo sa masha bon cu e organisacion no ta esun cu a duna e trahadornan cu e salarionan aki. E salarionan cu tin antes tabata mara na salarionan cu ta awor paga den gobierno, despues bo ta tin CAO-nan, y e CAO-nan aki ta garantisa cu nan aki nan mester cobra un cierto salario, cu nan mester cobra un vakantie-uitkering, y cu esaki ta derechonan ancra den ley. Abo no por exigi awor aki nan pa bisa, no, bo kico un organisacion priva. Organisacion priva no tin ningun di obligacionnan cu e organisacion aki tin, cu awor crea y duna door di gobierno mes. Da bo kier bin lastra e organisacion bisa cu si, bo ta costa mucho placa. Si bo kier bisa cu nan ta costa mucho placa, bo tin cu bay discusion ey hunto cu nan. Pero bon, pa ta lastra nan riba caya bisando cu ta costa mucho placa, mi ta conclui tambe cu e persona aki, su intencion lo ta pa desmantela e forma di cuido cu nos conoce na momento aki, sa mucho caro, kita e parti di zorg, anto por ta haci cu e lugar aki tur bejaardenhuizen. Bejaardenhuizen, si bo kier pone bou di dje, ta prima. Pero e verpleeghuiszorg door brinda akinan, nunca mester a wordo saca for volksgezondheid, pasobra despues di aña cu ta gewoon un parti di sociale zaken, el a bay bij volksgezondheid, caminda cu mester ta, pasobra e nan di cuido nan ta, e nan experto profesional ta, anto pa bin kit'e pone bou di bo, pa bo neglige, pa bo maltrata hende nan y pa bo humiliá i fulminá kontra nan.